Selamat datai baru agi kita semua peninga. Nama pengawa kita wai? Udah makai kita? Tauka benung belelak maya tu? Sekali da aku ka bekunsi ka cherita ba tusun cherita dulu kelia iya nya Batu Geliga Nabau. Kala ka kita peninga ninga tauka meda Batu Geliga? Enti umur aku tu sigi enda kala meda semadi ninga cherita ari sida ke tuai. Enti pia aram meh kitai sembela ninga cherita aku baka ke sekali tu. Dulu kelia ku aki aku kenu ke cherita sida ke tuai bisi arung siti ti chukup dalam. Ambun endur nya pun chukup tebal. Tegal nya mata panas enda ulih manchar ke dalam kandang nya. Nya meh ngasuh endur nya petang enggau sunyi. Indah ribut bepuput pen didinga baka orang ke betelai. Ba arung tu meh orang tuai menya kala tepeda ke siku ular ti mesai pun tapang. Tegal nya mandul nya disebut orang Lubuk Nabau. Bisi cherita senentang ular ke ti besai tu. Sekeda madah iya meh pengibun Batu Geliga. Batu Geliga tu sigi diingin semua orang. Laban Batu Geliga tu ngasuh orang kaya, kering enggau ulih nyumanka mayuh macham penyakit. Berindik ari nya, kala ga orang nguji ka ngiga Batu Geliga ba Lubuk Nabau. Tang sida tu enda kala didinga pulai baru ke menua diri. Maya nya, orang ti takut sigi ngelaung endur Lubuk Nabau tu. Laban sida iya takut ke ular besai dipeda bala aki ini kelia. Enda jauh ari nya, bisi enda tuai ari siku benama Lemai diau enggau anak iya Ngumbang. Udah lama tudah Lemai tu garing-garing ba bilik besai ketegal ke iya sakit. Mayuh manang dikangau ngerubat Lemai tang makin hari makin enda manah ga tudah iya. Kasih amat aku meda ne indai. Nama medaya aku indai. King kia udah tuah berubat. Nadai ga ngasuh nuan gerai. Aku tu enda nemu agi berunding ke nuan indai. Sinu meda nuan baka tu. Indai, pegila aku mupuk ke Lubuk Nabau. Begiga ke batu geliga ke disebut sida aki ini, pia ku Ngumbang. Tekenyit amat tudah lemai ninga jaku anak iya Ngumbang, ku iya. Anang dek kia igat, nama orang ke udah kia enda kala pulai baru ke menua diri, pia ku lemai enggau ai mata iya. Takut amat meh lemai enggai ke ngumang anak iya dempa ular ke besai ba lubuk nabau dia. Tumu pagi siti, ngumang udah mupuk bejalai nuju ke lubuk nabau. Besai amat endur tu, pia ku ngumang bejaku dalam ati iya lalu narit seput. Ngumbang enda ulih nikal agi tegal indai lemai ti amat beguna ke batu geliga nabau nya tadi. Enggau ati ti berani, Ngumbang tama endur nya. Taja pen endur nya petang, bepaya sereta mayuh lemetak. Udah sehari-hari ngumbang bejalai ba endur Lubuk Nabau. Tang nadai gia temu ke ular ti besai baka ke udah dicherita sida aki enggau ini kelia. Udah jauh tudah ngumbang tu tama ke dalam arung nya. Ba tengah-tengah arung nya, iya meda bisi siti lubang batu ti chukup besai ngentuk agi tanah. Enda lama udah nya, bisi baka api kelita bekelip-kelip bechura biru enggau gadung manchar agi mua Ngumbang. Enggau ati ti berani, Ngumbang tama ke dalam lubang batu nya. Enda lama udah nya, tanah ke endur Ngumbang bediri lalu berenyang. Tekala nya, pansut siku ular ti chukup besai enggau setinggi pun nyiur sereta besisik. Ular nya lalu ngangkatka pala iya, lalu merening mumbang enggau mata iya ti mirah baka tekang gemala. Anak mensia. Nama ambi nuan kitu? Jaku tu ukai pansut ari mulut ular nya, tang pansut dalam runding Ngumbang. Aku datai ditu ka minta batu geliga iya ke ditusi orang ulih nyumanka semua penyakit. Tegal ke indai aku lemai benung sakit ba rumah panjai diatu. Batu geliga pia ku ular nya. Geliga tu ukai ulih dipinta sebarang orang. Iya mesti betukar enggau nyawa pia ku ular nya agi. Ular ti besai tapang sereta setinggi pun nyiur nya makin semak enggau ngumbang. Iya lalu muka mulut iya mandang ke batu geliga. Bechura biru sereta gadung. Ambi meh enti dek sanggup nukar nyawa dek enggau batu tu. Pia ku ular nya. Ngumbang lalu bejaku dalam ati ku iya. Enti ku enda ngambi batu geliga tu, indai ku lemai sigi parai. Tang enti aku ngambi ga batu tu. Aku pun parai, pia ku Umang. Nadai daya meh aku tu. Nyerah kediri aja meh aku agi ular. Nya aja chara aku nulung indai ku lemai. Pia ku Umang bejaku dalam ati iya enggau ati ti sinu. Ngumang lalu besugang sereta nutup. Mua iya enggau jari iya. Iya nyerahka diri empu dempa ular ke besai nya. Benung ngumbang nganti ular nya mansang agi iya. Sekali da ngumbang ninga ular nya bejaku. Ku iya, Nuan mensia ti chukup badas. Tegal pengasih ka indai nuan, nuan sanggup nyerahka diri agi aku. Mayuh orang ti udah datai kitu amu mata, tang nuan nadai ngira nyawa diri ketegal ke sinu ka indai nuan. Ular nya lalu nilat geliga dalam mulut iya, lalu nyepu geliga nya. Ke dalam tubuh ngumbang. Tubuh ngumbang tudah telih tegal ke niti paya enggau kampung alu gerai kala nya. Ngumbang berasai gaga ati laban ke udah diberi ular nya batu geliga. Iya lalu mupuk pulai ke rumah betemu enggau indai lemai. Naka meh pengaga lemai meda anak iya ngumbang pulai enggau selamat. Pengudah udah makai malam nya, ngumbang lalu ngerubat indai lemai. Tekala nya meh lemai alu gerai. Cherita ngumbang ke nemu ngerubat indai iya sereta orang bukai ditemu orang ari ulu enggau ari ili. Taja pia, ngumbang nadai becherita ke ular ke udah meri iya batu geliga. Nyau pengelama iya, ngumbang lenyau nadai berita. Sekeda cherita madah, ngumbang udah nyadi pengibun batu geliga nganti ular ke besai ba lubang nya. Bisi sekeda cherita, ngumbang udah parai dempa. Ular ba Lubok Nabau nya. Terima kasih peninga kita ke udah support channel aku tu. Arap ke kitai betemu baru enggau cerita ti bukai ari aku.